Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ada dua ondel-ondel pada berantem. Nah lu berantem ngapa tuh ye? Pada penasaran pan teman-teman? Nih lihat aja nih videonya teman-teman. Es, es, es. Es, ayo siapa yang mau beli es? Aduh, panas bener ya. Panas begini masa kagak ada yang mau beli es ya? Ngapa sih ya? Hawanya kagak enak banget. Pantesan. Lela, ngapain lagi dagang di mari? Udah tahu ini daerah aye. Aduh, pakai acara joget-joget segala lagi. Oh, begitu caranya biar dapetin pelanggan banyak. Dia kudu joget-joget dulu. Ah, emang aja kagak bisa kalau timbang joget gitu doang mah. Oi, Lela, berhenti. Aduh, ketemu si biang kerok lagi di mari. Apa dikate? Kagak bang, kagak. Suruh siapa dagang di mari? Emang apa sih bang? Engkong aja kagak ngelarang-larang aja dagang di mari. Lagian pan bang ya, rezeki udah dia ngatur bang. Kagak boleh gitu orang mah bang. Ngeselin bener si abang ya. Lagian lo ya, banyak tuh yang beli dagangan aja. Abang tuh, oh jangan marah-marah dulu bang. Ya boleh jadi, banyak yang beli. Orang dagangnya sambil joget-joget begono ya kan? Ya begini ngapa bang? Mau aja dagangnya sambil joget-joget ke, lompat-lompatan, guling-gulingan, terserah aja bang. Yang penting banyak yang beli. Nah, abang kalau mau dagangannya laku juga joget juga gak ngapa-ngapa ya emang. Ya abang gue boleh nyirenyem. Bener ya, ayo joget nih. Awas nih kalau ada yang banyak beli kagak boleh iri. Nih lihat aja joget, ayo mah kagak bakal mau kalah. Enak aja, udah nyerobot-nyerobot tempat jualan aja. Kagak boleh gitu. Es, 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 ayo, ayo, siapa yang mau beli es? Es, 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 ayo, ayo, siapa yang mau beli es? Es krim, es krim, es, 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 es batu, ayo. Ada kagak yang beli tetap aja lah ah. Ayo mendingan pulang aja. Aduh, emang ngeselin dah kalau lawan mama mah. Kagak ada menangnya kalau begitu. Mendingan kita kudu ngalah dah, biarin. Emang dasar rezeki udah ada yang ngatur bang. Jangan marah-marah ya, kagak boleh ngelarang orang-orang dagang. Dah, nyari rezeki mah yang halal bang, kagak boleh begitu. Aduh, ayo udah puyeng nih ya. Lagian pendagangan kita juga beda. Ayo mah pendagang kelomang. Aduh, dah ayo pulang dulu ah. Capek aja. Hehehe. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel diuber-uber sama anak-anak bocil. Nah lu, kenapa itu ya teman-teman? Bikin masalah apaan nih ondel-ondel nih teman-teman? Aduh, adik-adik aja. Tuh dia tuh, penasaran pan? Yuk kita lihat aja yuk videonya nih. Bang Baron, tolongin Bang Baron, tolongin, aduh ini udah bocil-bocil ini. Lah emang kenapa, Pak? Aduh bang, ini bocil-bocil pada Barudak aing apa tahu? Ada yang teriak minta THR, ada yang teriak minta traktir, ada yang teriak aduh teriak-teriak puyeng dia. Lah emang ngapain sih, Pok? Tahu, minta THR. Lebaran kayak udah lewat ini. Ya ampun, ayo masih diudak aja. Minta ditraktir. Emang ini sultan apa? Aduh, bagaimana sih bocil-bocil kagak ngerti apa? Ayo lagi bokeh ini. Ampun dah. Terus gimana nih Bang Baron? Nah, kudu gimana ini? Aduh, puyeng banget dah. Orang kesini niatan pengen cari Po Jamile, malah diudak-udak. Daripada puyeng-puyeng, Pok, mending joget aja tuh sama bocil-bocil. No, kayaknya dia pengen joget, no, Pok. Iya ya, pengen joget. Ya udah tong, bentaran. Sini nih, stylin musik dulu. Ayo mulai. Ayo, nah ya kayak begini. Ayo, nah begitu. Kagak usah minta-minta THR ya. Aduh, ayo kagak punya duit. Kagak usah minta traktir. Mendingan joget bareng sama ayo ya. Hehehe. Aduh. Bocil. Kagak ngerti ya. Yaudah, yuk joget lagi. Yang benar jogetnya, jangan pada ngerebung begini. Ntar kedepak sama ayo ini. Ya ampun. Ayo joget yang benar, yo. Syukur-syukur disawer aja mah. Ah, cil, bocil. Gimana sih? Nah gitu dong, Pok. Kagak usah puyeng-puyeng, joget aja. Iya bang, lagian dia tadi ngudak. Kalau pengen nanya mah pengen joget mah ya tinggal ngomong baik. Ini mah kagak ngomong kagak apa. Ngomongnya pengen minta THR. Aduh, pusing aja. Ya udah, ayo bang joget bareng sama aja. Oh kagak apa, mendingan ayo videoin aja ye, buat masukin ke YouTube nih. Iya bener tuh bang, cakep dah, masukin di YouTube biar orang-orang pada ngeliat dah. Nih ondel-ondel joget. Iya Po, maksudnya mah begitu. Ya udah jogetnya yang mantep ya Po ye. Nah ini dia teman-teman, akhirnya si ondel-ondel yang diudak sama bocil-bocil kagak jadi dimintain THR. Ondel-ondel lagi bokeh. Nah akhirnya dia joget dah tuh teman-teman. Yuk kita tontonin aja teman-teman.